Ynne ka sngi hadien wa khang ya ka yung krehkaam ka Toll Plaza ha Pasyih da mih i yaklam hapyrdi u manager ka Toll Plaza wa ki paidbah, kamjooh wa kiwa kitkaam ka JNC Western Zone, PSM, HYC wa ka seiñ kiwa kamai kari Saphai Yoksi. Ha ini i yaklam da rai wow sangeh noh wow khrong dan na ki kari wa em number ML04 wa ML11 ha kani ka Toll Plaza. Ya ini da pynsakhiat da i klam na u manager ka Toll Plaza u wa da ong leh wow pyndam noh ya ka FIR wa ujor pyrchah ya u president ka JNC Western Zone u Hamehi Bamon ha Phramer Traffic Cell. Hawa yaklam hadien wa jop ya ka thong u Hamehi da ong u wa ini i kam yong ka Joint Action Committee da man iwa jop deiwa e khublei ya kiwa kitkaam ka seiñ ka HYC PSM Meghalaya Indigenous Women, ka seiñ ki kari kamai Saphai Yoksi Mowkaiaw Sahsniang, kamjooh ya ki paidbah na Pasyih, u MDC u Rikut Parein, u Nehemiah Tyngkan wa kiwi. Neiliang u president ka Yoksi Saphai Commercial Association u Kular Skhem Sariang, da ong u wa ynne man ko ka sngi wow sah kynmoo ya kiwa kamai kari tourist, deiwa e khublei ya ka seiñ JNC, HYC, PSM wa kiwi ki seiñ bhalang. Ka khubor daw pteiñ biang ko hadien ini i pynbna wa tbian. Ym lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. अभी से ML04 और ML011 को कोई toll tax यहाँ पर नहीं लगेगा, क्योंकि ये आप लोग का डिमांड था कि इसको फ्री में छोड़ा जाए, क्योंकि यहाँ का सब लोकल गाड़ी था इसलिए। तो मैं आज से और अभी से इसको बोल रहा हूँ कि आज से 04 और ML11 का पैसा नहीं लगेगा, ठीक है? और जो आपके विरुद्ध में जो FIR किया गया था, मैं उसको 24 आवर्स के बीच में उसको विड्रॉल करवा दूंगा। और बाकी जो DC साहब से जो ऑर्डर मिला था ई कलेक्शन के लिए, तो वो भी आप लोग के साथ डिस्कस करके ऑर्डर का कैंसिल करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है? Kam ka Joint Action Committee, kawa da pynkhih ine, da khut paidbah, wei nei man ko skhiat kam ka Joint Action Committee, tangwa sñiawsuk o khajiak na pyrdi kam ka seiñ ka yong i. Nga toh u president yong ka Jaintia National Council Western Zone, tæ na pyrdi e khublei leh ya ki member yong ka nongkitkam kiwa khlieh duh yong ka CEC yong i da wan kyrchan lang. E khublei kyrpang nga ya ka HYC, JHD wa da kyrchan ya i. E khublei leh ya ka PSM wa da kyrchan ya i, da yoh skhiat u khait ya jingjop. Kamjooh leh e khublei leh ya ka Meghalaya Indigenous Women, da yoh u khait ya ka jingjop. Ya kamjooh leh ya ki association kari tourist na Yoksi Saphai da kyrchan i barabor man ki por, ne leh da ya wan ki khrui, da e khublei leh ya kiwa yah kari kamjooh leh kitai la ka thaiñ Mowkaiaw, Sahsniang, Mowtyrchiah. E khublei leh ya ki em hi leh ki paidbah na ki chnong Pasyih ter ter wa da ya wan lang ha kani ka thaw. Tæ e khublei leh ya ki waheh wasin, ka u ma Rikut Parian, wa man ka u local MDC na Sahsniang. E khublei leh ya u ma Nehi Tyngkan, wa man ka u bru paidbah yong i, da wa e mynsiem ya i ne ka sngi. Tæ kamjooh leh ya ki paidbah ym ye u khoh khmut khoh khmat, kamwa da khut paidbah ne ka sngi. Tæ dap di jingkmen ko khroo chirup wa uni u heh yong ka toll gate da emlang wa i ne ka sngi hadooh ne ka janmiet da yoh i ya ka jingjop katkam wa kwah i neibynta yong ka Ri Lum Jaintia yong i waroh kawi. Tæ na ka liang yong uni u heh toll gate da sñiaw i phi da khana chwa u wa toh neidaw iwa wan i heini da pan u da ong u leh nadooh myntu ka sngi u man ko ya ki ML04, ML11, ym hoi de u hiam khajna. Da ong u leh ya katai ka FIR wa da booh ki da ujor ki nga hapoh yong ka traffic cell Phramer, ya katai leh pun hei janmiet hapoh 24 kynta daw lai pyndam ki ka. Tæ neibynta yong ka order leh kawa da chna ki hapoh DC wa pynmih ki ni da dep, ya katu leh u lai pyndooh ki hapoh yong kattu katni sngi donhi. Tæ dep neitæ yow chna thymme katkam ka jingkwah wa da kular leh da uni u tre kani ka toll gate. Tæ du itæ donhi nga sñiaw na ka liang yong i, chipai kiwa boon ki bru hapoh yong ki Ri Lum Jaintia yong i, deiwa yaryntih phi ha kano kano ka por man ko ka jingjop ki i neibynta ka imlang ka sahlang ka yoh ka kot hapoh yong ka Ri Lum Jaintia yong i. Khublei chiboon. To ne ka sngi ka 15 tarik yong uni u bnai wa ynru, da man ko ka sngi sah jingkynmoo yong ka i ki kamai tourist. Hynrei da ka jingyahluti yong ka JNC bad hajooh i por da emlang leh ki kattu katni ki seiñ bhalang hajooh i por ka HYC, District bad ka PSM bad hajooh i por leh em ki seiñ bhalang u phær phær. Bad hajooh i por ha ka jingyahluti yong phi ne, da wan i chem i wow heh yong ka toll gate, hynrei ka jingdawa yong phi hadien u wan i chem i DC, DC ym em u ye u chem u e i ka rai, hynrei lai i chem iwa u heh yong ka toll gate, hynrei da man u soh yong ka jingkyrkhu bad u soh yong ka jingjop. Tæ sñiaw dap da ka jingkmen u kro ini liang yong ki kamai kari, hajooh i por nga man u kam u president yong ka Yokshin Sipai Association. Hynrei da ka jingyahluti yong phi man ko ko jop. Tæ e khublei chiboon ya u Hamehi Bamon, u man u president yong ka Western Zone yong ka JNC. Tæ e khublei phi chiboon wa da snoh kti lang phi i bad hajooh i por leh wa da jop ya kani lyngba ka jingkreh chitom yong phi. Bad hajooh i por leh nyngkong ka khiah ka chon toh ya i ki kamai ki kari toh kiwa lai man ka sngi kiwa yoh lyngba ya kani ka toll gate. Lyngba ka jingkreh chitom ka jingyahluti yong phi hynrei nadooh mynstep chakhmat katkam u kular u heh yong ka toll gate i ki ML04 wa ki ML11 ym duk ri u su. Tæ ym sñiaw ym yoh kyntien iwa ong chiboon to bla emlang phi kinu kinu ki kam. Ki kam kiwa phi kreh chitom phi. Kamjooh ka bha ka miat ha ki imlang sahlang yong ka Ri Lum Jaintia bad yong ka state hi waroh kawi. Du itæ donhi, khublei chiboon, khublei chi hajar ngooh.